โดยทุกปฏิบัติการของไทยจำกัดเฉพาะเป้าหมายทางทหารและระมัดระวังอย่างที่สุดไม่ให้เกิดผลกระทบต่อพลเรือนท่านรัฐมนตรีได้ย้ำกับคณะทูตในเรื่องนี้นะครับ3ข้อว่าการดำเนินการของไทยเป็นไปเพื่อ 1. ตอบโต้การถูกโจมตีก่อนก็คือ self defense นะครับ 2. เป็นไปตามกฎการใช้กำลังกฎหมายระหว่างประเทศและเป็นไปอย่างได้สัดส่วนและ 3. มีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นดังนั้นฝ่ายไทยขอประณามอย่างรุนแรงที่สุดต่อการเปิดฉากยิงเข้ามาในดินแดนไทยโดยฝ่ายกัมพูชาซึ่งส่งผลให้เจ้าหน้าที่ไทยทหารไทยเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายท่านอีกทั้งยังเป็นภัยต่อความมั่นคงต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่จะต้องอพยพกันอย่างกระทันหันการกระทำดังกล่าวต่อเนื่องจากการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโจมตีไทยที่ท่านรัฐมนตรีได้เพิ่งได้เดินทางไปเปิดเผยหลักฐานและชี้แจงต่อรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมที่เจนีวายังเป็นการละเมิดข้อตกลงทุกอย่างที่ผ่านมาอย่างชัดเจนทั้งข้อตกลงหยุดยิงและถ้อยแถลงร่วม Joint Declaration ซึ่งแสดงถึงการขาดความจริงใจในการแก้ไขความตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยสันติอย่างชัดเจนข้อ 2 เรื่องที่2นะครับที่ท่านรัฐมนตรีได้สรุปให้คณะทูตได้ทราบคือผลกระทบของการโจมตีต่อประชาชนท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงต่อคณะทูตต่อว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่การโจมตีของฝ่ายกัมพูชาทำให้ประชาชนไทยได้รับผลกระทบอย่างร้ายแรงซึ่งตั้งแต่เมื่อคืนพลเรือนผู้บริสุทธิ์ใน4จังหวัดชายแดนได้แก่บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีรวมทั้งสิ้นเกือบ 400,000 คนต้องอพยพไปยังพื้นที่พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยทั้งนี้ไทยไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วจากการโจมตีเป้าหมายพลเรือนของฝ่ายกัมพูชาความตึงเครียดจากการปะทะในขณะนี้ส่งผลให้โรงเรียนกว่า600แห่งใน5จังหวัดชายแดนและโรงพยาบาลในพื้นที่ชายแดนหลายแห่งต้องปิดทำการชั่วคราวซึ่งกระทบต่อความเป็นอยู่กระทบต่อสิทธิขั้นพื้นฐานและบริการที่สำคัญแก่ประชาชนคนไทยประเด็นที่3และประเด็นสุดท้ายที่ท่านรัฐมนตรีได้สรุปให้คณะทูตได้ทราบคือการเผยแพร่ข้อมูลเท็จและข้อมูลบิดเบือนโดยฝ่ายกัมพูชานอกเหนือจากประเด็นการละเมิดข้อตกลงต่างๆโดยการโจมตีฝ่ายไทยอย่างไร้มนุษยธรรมแล้วท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงประเด็นที่3ก็คือการออกมาเผยแพร่ข้อมูลที่บิดเบือนและให้ข้อมูลเท็จโดยไม่มีหลักฐานรองรับของฝ่ายกัมพูชาพฤติกรรมของกัมพูชาในครั้งนี้และครั้งก่อนๆยังคงชัดเจนว่าเป็นการสร้างสถานการณ์โดยไตร่ตรองไว้ก่อนและมีเหตุจูงใจทางการเมืองซึ่งเป็นรูปแบบซ้ำๆที่กัมพูชาได้ดำเนินการและใช้มาโดยตลอดโดยเฉพาะความพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากกรณีการวางทุ่นระเบิดในดินแดนไทยที่ไทยเพิ่งได้รายงานต่อประชาคมโลกเนื่องจากเหตุปะทะครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วันครับ 2-3 วันหลังจากที่ไทยแถลงต่อที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรือ Ottawa Convention ครั้งที่ 22และได้เปิดเผยข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการที่กัมพูชาละเมิดพันธกรณีด้วยการลอบวางทุ่นระเบิดใหม่ในดินแดนไทยหลายครั้งกัมพูชาพยายามสร้างภาพว่าตนเป็นฝ่ายถูกคุกคามหรือถูกรังแกมาโดยตลอดแต่ไม่สามารถตอบคำถามของประชาคมโลกต่อพฤติกรรมการละเมิดของตนเองและยังกระทำการยั่วยุให้ฝ่ายไทยตอบโต้เพื่อปกป้องชีวิตประชาชนไทยและรักษาอธิปไตยของเราท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงและยกตัวอย่างกรณีการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนของกัมพูชาในช่วงนี้เช่นกรณีการใช้ภาพเก่ากล่าวหาว่าการตอบโต้ของไทยทำให้เด็กนักเรียนชาวกัมพูชาต้องวิ่งหนีอย่างชุลมุนโดยตั้งใจทั้งที่ได้ประกาศอพยพคนออกจากพื้นที่ดังกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วรวมถึงการที่หลายหน่วยงานของกัมพูชาพร้อมกันออกมาให้ข้อมูลเท็จว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อนจนเป็นเหตุให้กัมพูชาต้องตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองในระยะเวลาสั้น
แต่กลับมีเอกสารออกมาเผยแพร่ได้ในระยะเวลาไม่กี่นาทีหรือไม่ถึงชั่วโมงหลังจากการบรรยายสรุปในวันนี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศก็ได้เชิญนอกเหนือจากการบรรยายสรุปให้คณะทูต70กว่าท่านที่มาร่วมนะฮะสิ่งที่ได้ดำเนินการเพิ่มเติมเนี่ยก็คือได้เชิญเอกอัครราชทูตมาเลเซียอุปทูตสหรัฐอเมริกามาพบในฐานะประเทศที่เป็นสักขีพยานการลงนาม Joint Declaration กระทรวงต่างประเทศได้มีหนังสือประท้วงไปยังกัมพูชาได้มีหนังสือเวียนชี้แจงเหตุการณ์ให้ประเทศสมาชิกอาเซียนทราบมีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติและมีหนังสือถึงประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ5อย่างด้วยกันนะครับในสิ่งที่เราได้รีบดำเนินการในวันนี้ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจครับว่าหน่วยงานไทยทุกฝ่ายจะทำงานอย่างเต็มที่และอย่างมีเอกภาพเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนคนไทยเช่นเดิมครับท่ามกลางความอ่อนไหวของสถานการณ์และการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องและอย่างเป็นกระบวนการของฝ่ายกัมพูชากระทรวงการต่างประเทศขอให้พี่น้องประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางการไม่ว่าจะเป็นจากรัฐบาลกองทัพหรือกระทรวงการต่างประเทศขอความร่วมมือครับพี่น้องสื่อมวลชนนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างครบถ้วนมิใช่การเลือกนำเสนอเฉพาะบางส่วนเพื่อพาดหัวข่าวที่ดึงดูดความสนใจเท่านั้นผมเองจะออกมาแถลงข่าวเป็นระยะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่ได้ตรวจสอบแล้วอย่างทันท่วงทีครับนี่คือแถลงข่าวที่ผมมีในวันนี้ในเรื่องไทยกัมพูชานะครับผมขอแปลทั้งหมดนี้เป็นภาษาอังกฤษ Following the clash in several areas along the Thailand-Cambodia border since yesterday, the Prime Minister has issued a statement outlining the government's position. Just now, the Foreign Minister, Sihasak Phuongketkeaw, gave a briefing for the diplomatic corps and international organizations to update them on the latest development of the situation. In attendance today were ambassadors from 58 countries, 1 organization, and 2 international organizations, totaling 73 participants. I would like to begin by summing up the 5 key points that the Foreign Minister has reiterated to the diplomatic corps as follows. First, the current situation once again shows Cambodia's repeated tactics by starting the conflict first, then denied its own actions, including continued provocation such as planting of new landmines. Cambodia tried to portray the image of calling for peace and restraint, but did the opposite. Second, Thai government's objective is to protect our sovereignty and territorial integrity. Therefore, our military action will continue until such objective is achieved. Third, Thai people and Thailand has endured time and again threats to their safety and security. Cambodia's actions have always denied Thai people's dignity. Thailand's priority is to protect our sovereignty and territorial integrity. Our military action will continue until Thailand's sovereignty and territorial integrity are not being compromised. Fourth, Thailand's position, including military action, will remain unchanged until Cambodia changes its stance and pursue path of peace. Fifth, Cambodia is the one who trampled the ceasefire agreement and trampled the KL Joint Declaration signed in October. Now, I will provide 3 key points from the Foreign Minister's briefing to the diplomatic corps as follows. First, on the clashes along the Thai-Cambodian border, the Foreign Minister provided a timeline of incidents, 14 in total, in factual details. As you are all aware, yesterday, on the 7th of December 2025, the Cambodian forces opened fire into Thai territory in Phu Phalek,
Payan Hin Pat Gon area, Kantaralak district, Sisakhet province. The incident led to 2 Thai soldiers being wounded. The Thai side has lodged a protest to the ASEAN Observer Team to clarify the facts surrounding the said incident. Later in the early hours of today, on the 8th of December, further clashes occurred in multiple areas, with Cambodian troops continuing to fire into Thai territory. There are also reports that Cambodia have moved long-range weaponry into the border areas. As of this morning, 1 Thai soldier lost his life, and 8 more have been wounded. The Ministry of Foreign Affairs expressed our deepest condolences for these losses and extend our support to those recovering from their wounds. The Foreign Minister have also shared with the Diplomatic Corps another alarming developments, which is that based on the latest report, the Cambodian side has fired rocket from BM-21 multiple rocket launches into civilian areas in Thailand. I note that some particular international media outlets have chosen to headline that Thailand has launched airstrikes into Cambodia. The reason why Thailand had to launch the airstrike is due to the geographical terrain that is full of landmines. We have no choice. Let me stress that Thailand's military operations are carried out in self-defense. Cambodia having attacked first. They are also strictly in accordance with international law, especially Article 51 of the United Nations Charter, the rules of engagement, and are also in compliance with the principles of necessity and proportionality. Given the gravity of the situation and to prevent the other side from escalating the violence and risking further severe losses, it is necessary for Thailand to respond based on the said principles. All operations of Thai forces are limited to military targets with utmost consideration in order that civilians are not affected. The Foreign Minister reiterated that Thailand's actions are undertaken 1. In response to attacks and in self-defense. 2. In full compliance with the rules of engagement and international law and proportionate. And 3. Exclusively directed at military targets. Thailand, therefore, strongly condemns Cambodia's act of opening fire into Thai territory. The clashes have resulted in the death and injuries of several Thai soldiers and pose a direct threat to the safety and security of innocent civilians. After the numerous incidents involving new landmines led by Cambodia, which the Foreign Minister himself has clarified at the State Party meeting of the Ottawa Convention on the 5th of December, which resulted in multiple Thai casualties. These actions constitute a clear and continued violation of our commitments previously agreed on by both sides, including the ceasefire agreement and the joint declaration. These also clearly reflect Cambodia's lack of sincerity in peacefully resolving tensions with Thailand. On the second point, the impacts of the clashes on civilians. The second important point the Foreign Minister made to the Diplomatic Corps was that the attack carried out by the Cambodian side have severely affected innocent civilians. Since last night, civilians in 4 border provinces, Buriram, Surin, Sisakhet, and Ubon Ratchathani, almost 400,000 people in total have had to evacuate to temporary shelters for safety. Thailand does not wish to see any more lives lost beyond those caused by Cambodia's attack, which have targeted civilians not too long ago. The ongoing clashes